NBA regular season sangni somni pakhat sangni somni pani khel chun zom zelania pathian zinga in khel munom taka voili ngot klom zone to Los Angeles Lakers chuan team lian Golden State Warriors an hne nol Warriors an hne tumhian LeBron James chuan season kalmeka ache that ber hun do matonga point somnga paruk zet athok chuak nimin thojan zingkhan champion lai Milwaukee Bucks in hne na poimo an changve bok Western Conference sa pathumna Golden State Warriors laka khel thatluang hlei theilo LA Lakers in bull an tan tha a quarter khatna point sarin chungnung zoka an tanghal quarter nina Warriors an khel thave thunga point som pani zeta chungnung zokin point nga mashwai chungin chollo kan hmang quarter thumna anin hne tok viawa point som ni pasari ve thok chuakin anin hne tok quarter hnunung bera LeBron James le thiante an khel tha a point som pathum zata sang zok an ni chortangka in an chaka voili an tlom hnu in hne an chang vele ta Lakers an chak thumhian LeBron James chuan point som nga paruk zet athok chuaka hi season kalmeka point a tho chwa tamber tum ani hei ba ka hian NBA regular season a khelkhata point som nga chin chunglam a tho chwa voi som pathum na chi ani bok khelkhata point a tho chwa tamber chu kumsang ni som palia Charlotte Hornets laka point som ruk pakhat a tho chwa kha ani Warriors tan hian Stephen Curry chuan point som thum thok chuak ma se a team tlom tur a chan him zo chuang lo thung in kheldanga Miami Heat chuan an khingpui Philadelphia 76ers chu somkwa pakwa somriat pahni in an hne he in khela hian Heat tan Tyler Hero le Jimmy Butler 10 point somni pakhat ve an thok chuak in kheldanga Minnesota Timberwolves chuan za somthum panga za somni pakhatin Portland Trail Blazers an hne a Dallas Mavericks chuan Sacramento Kings an hne ve bok Thojan zingkhan NBA regular season khel chun zomania champion lai Milwaukee Bucks chuan an khingpui Phoenix Suns an hne a voili an chak zone ta chia in kheldanga team tal boy pani in ma chonin Boston Celtics chuan Brooklyn Nets an hne ve bok Eastern Conference mashwai tu Phoenix Suns le Eastern Conference a pathumna ni mek Milwaukee Bucks te in ma chon hian ngai vena hlo hle a in khel hmunum taklan tirin point po an thok chuak tam dun hle in khel hmunum taka champion lai Bucks in za somthum pani za somni pani hne na an changa khingpui hau tak laka fiana an paltlang Suns an hne theinan Bucks player poimo Chris Middleton chuan point somli pali zet athok chuaka hi Middleton an season kalmeka point atho chwa tamber tum ani telbok ani baka Drew Holiday chuan point somni pali thok chuakin Bucks tan atho hlok viau bok Bucks le Suns te hi in kheltan phat atangin ani hne tok nga hle a point anin hmu chok zak quarter khatna point thumin Suns an chungnung zoka quarter nina point somthum ve thok chuakin ani hne tok thung cholok nulam chu champion lai Bucks chan ani ve ta thunga an khingpuite an le thal chiang hle Bucks hi quarter thumna point lin chungnung zoka an tang shama quarter hnunung bera point somli pakhat zet an thok chuaka point kwa zetin chungnung zoka an tanga point somin hne an changzuita ani thojan zinga anin khel hian an din hmun a soi danglam lova Eastern Conference a Phoenix Suns in ma an shwai chun zom zela champion lai Milwaukee Bucks in pathumna an lua chun zom zel bok Eastern Conference a team lian pahni anin ma chon rual hian be sei phak lo team talboy pahni Boston Celtics le Brooklyn Nets anin ma chon ve thunga table hnoi ber lua tu Celtics chuan point za somni paruk za somni in hne na an chang Brooklyn Nets an hne tumhian Celtics tan Jason Tatum chuan point som nga pali zet athok chuaka ache thaviau Nets laka bultan thalo ma se anin siam thathuaya an khingpuiten le thal Nets an hne kha an khel hnunung voi som paruka voi som pali zet an chakna ania season tirlama khel sezon viau ma se tun hnaya ma an son ta viau thung Celtics hian season kalmeka voi som ruk panga khel to in voi som paruk chi an chaka voi som li pakwa zet tlom zoka tangin table mong pha an ni mek thotan zinga an hne ta Brooklyn Nets khan voi som ruk panga tho khel to in voi som thum pani an chaka voi som thum pathum tlom zoka tang thungin pakwa na an lo mek thung